guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita kedatangan lagi mesin Oppo A37. Maafkan, berhubung saya sendiri biasa motoinnya jadi agak susah. Yang penting ada keterangannya aja. Mudah-mudahan apa yang diharapkan bagus. Revisi di postingan mesin normal. Iya, kita langsung aja. Mudah-mudahan mesin normal, cuma katanya LCD-nya pecah. Oke, kita langsung aja, nggak usah lama-lama. Kita bongkar aja, guys. Bongkar aja, guys. Oke, guys, kita langsung aja kita bongkar. Mudah-mudahan HP-nya mesinnya normal. Oke. Kita coba cas aja, guys. Kita coba cas dulu, guys. Hidup, guys. Oke, guys, hidup, guys. Cuma ya LCD-nya emang jelek katanya. Coba dulu kita. Oke, guys, kita coba dulu, guys. Masih guys, kita tunggu, guys. Mudah-mudahan masuk menu, guys. Takutnya potlop, guys. Kita tunggu aja, guys, sebentar, guys. Lagi dicas, baterainya habis. Coba dicas, takutnya potlop. Oke. Bagus, guys. Kita dicek dulu, guys, ya. Sinyalnya mudah-mudahan keluar, guys.
sinyalnya nggak muncul. Oke, kurang dalam masih semua. Kita coba dulu guys, pakai kartu guys. Mati guys, habis baterai guys. Kita coba guys, tunggu guys bentar guys, takut sinyalnya nggak muncul. Sinyalnya nggak muncul guys. Aduh. Sinyalnya nggak muncul guys. Katanya normal guys, ini sinyalnya guys nggak muncul guys, nggak kebaca. Ini udah berapa kali saya beli di sini. Emang mesin hidup tapi ya percuma hidup juga kalau nggak bisa dipakai. Ini udah saya pasang kartu tapi sinyalnya nggak muncul guys. Ini gimana solusinya guys? Paling rektur aja guys. Saya kan beli itu pingin normal ya, nggak apa-apa kalau LCD mah udah di postingan LCD ya emang katanya rusak ya, itu LCD rusak, mesin rusak ya percuma, emang nyala tapi buat apa, nggak bisa dipakai kalau sinyal yang nggak ada guys. Ya mudah-mudahan itu aja guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.